Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 4, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ZRA in Tuithang khuami an hrem that. MDF camp an kap timi thu ah Mara ralthuam kai pawlkom pahnih an thu a bang aw lo. Social media ihsin ralhrang soiseltu 2000 zikte an kai zo. Ralhrang vanzam bom thlaknak in mipi menmen 4000 lenglo an thi zo. TNLA thawnginn ihsin thawngtla 38 an tlansuak timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. ZRA in Tuithang khuami an hrem that. Chin ramkulh Tidim peng Tuithang khuami pahnih cu ZRA pawl in an kai ih an hrem natsat tuk ruangah mi pakhat a thi ih a dang mi pakhat khal in hriamhma besia tuk a tuar tiin thuthang hram cun a sim. November ni 2 ah khan ZRA pawl in Tuithang khuami tlangval Zamsian Sing le tlangval Khendei Thang cu an khua ah an luhcilh ih nasa tukin an hrem. Kut an thlak nat tuk ruangah tlangval Zamsian Sing cu a nunnak a liam. Tlangval Khendei Thang khal hriamhma besia tuk a tuar ih ngaihtuah um zet a si. A nunnak hrang tiang ṭihnung um dinhmun a si. Nunnak liamtu tlangval Zamsian Sing ih nu cu thil thlen dan kan sut nain zianghman a rel ngam lo. ZRA pawl in na takin an hrem ih an sungte pawl khal thah ding an hro ruangah zianghman rel ngam lo an si ko ding tiin thuthang hram cun a sim. MDF camp an kap timi thu ah Mara ralthuam kai pawlkom pahnih an thu a bang aw lo. Chin ramkulh Mara ram ah MTC, MDF ih camp do an tuar timi thu thawn pehpar in IMC, CDF Mara le MTC, MDF karlak an thusuahmi le an relmi a bang aw lo ih kap hnih khat le khat an puak ton thu thei si. MDF camp cu CNA le CDF Mara ṭangrual pawl in minung a rualrual in ralthuampi, meithal le drone pawl thawn October ni 31 ih an do thu MTC, MDF ih Information and Publicity Department cun November ni 1 ah thu an suah. Himi do awknak thu thawn pehpar in MTC, MDF ṭuanvo neitu in atu vekin a rel. Himi do awknak cu kanmai ralhmai camp pakhat ah minung tampi thawn rinlopi in in ra domi a si. Himi lai ah kannih cun zianghman cangvainak kan nei lo. Cuvek dinhmun kan si ih ziang ruangah in kap ti cu anmah in an thei bik ding. Anmah in ra kap ih ralthuampi, meithal le drone pawl tiang hmangin mi an do. Anmah in mi an do ih anmah thotho dung an sip sal tiin MTC, MDF thuphuangtu cun a sim. Mara ram Sawme Ṭaihne sungih MDF camp fehnak lamzin ah rinlo ih do awknak siseh, bom siahnak siseh, drone pawl thawn mi an do ih cumi ruangah camp malte siat in minung thi le hliamtuar an um lo thu MTC, MDF cun an sim. Asinain himi thu thawn pehpar in CDF Mara lam cun puaknak men a si ih CNA le CDF Mara ṭangkhawm pawl in an va do lo thu November ni 2 ah IMC, CDF Mara in thusuah tuah in an let ve. CDF Mara thuphuangtu pakhat cun, kannih cu remdaihnak thu kan rel hnu ihsin remdaihnak hrang kaihruaitu pawl ih dilnak vekin zianghman cangvaihnak kan nei lo. Annih cun caan ṭha la in CB lam bawmtu ding an thlen ruangah dik lo zetin mi an puh. Rinlo in do duh ruangah a si. Mipi vantlang hmuh ah an diknak thawn langter an duhnak men a si. October ni 31 ah anmah sawn in drone thawn bom in thlak. Kannih lam cangvaihnak kan nei lo, tiah a sim. MTC, MDF pawl cu remdaihnak thurel khawm khal hrial in CDF Mara hmunpi lak an tum. Cuih tlunah CDF Mara ṭangkhawm pawl cu an hram ihsin cimit an tummi sawn a si tiin IMC, CDF Mara cun an sim. CDF Mara ih thusuahmi sungah cun tufang hi CDF Mara control mi ram sungah MDF, Chin Brotherhood le ULA, AA ṭangkhawm minung tampi thawn mi an kulh ih CDF Mara pawl do dingin timtuahnak an nei tiin CDF Mara cun an sim. Eastern Mara Peace Committee, EMPC cun IMC, CDF Mara le MTC, MDF pawl cu Maungreng khua ah remdaihnak thu relkhawm dingin IMC, CDF Mara le MTC, MDF pawlkom pahnih an sawm nain CDF Mara lawng an kai ih MDF lam an kai lo ruangah thurelkhawmnak a cansuah lo thu IMC, CDF Mara cun an thusuahmi sungah an tarlang. Himi thu khalah MTC, MDF lam ih an rel dan ahcun EMPC ih remdaihnak thurelkhawm ding ih an mi sawmnak ah simthan cia awknak a um lo ih a caan a naih hnu lawng ih mi an sawm ruangah MTC, MDF upa pawl khual an rak tlawng. Cumi ruangah meeting kan kai thei lo, tiin MDF cun an sim. Social media ihsin ralhrang soiseltu 2000 zikte an kai zo. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralhrang commission cun social media ihsin anmah soiseltu pawl le dothlengnak sualtu pawlkom pawl thazaang petu pawl an kai rero ih minung 1993 an kai zo, tiin Data for Myanmar cun November ni 3 ah thu an suah. Himi kaihtawngtu pawl cu 2022 ihsin 2025 October thacem tiang kum 3 lenglo sungih kaihtawngtu pawl an si. Kaihtawngtu pawl ah Yangon ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Paku ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Magway ramṭhen le Shan ramkulh pawl ihsin kaihtawng an tam bik ih minung 1573 in kaih an tong. Yangon ramṭhen ah minung 499, Mandalay ramṭhen ah minung 458, Paku ramṭhen ah minung 258, Irrawaddy ramṭhen ah minung 125, Magway ramṭhen ah minung 122 le Shan ramkulh ah minung 111 an si. Ralhrang in hrilawknak kilhimnak ding upadi an suah hnu khalah online ihsin an hrilawknak soisel ruangah minung 25 an kai zo ih cumi sungih mi 10 cu October thla sungih an kaihmi pawl an si. Cuih upadi an suah ni July thla ihsin October ni 29 tiang khalah hremnak an pekmi minung 88 an kim zo, tiin ralhrang cun thu an suah. Ralhrang vanzam bom thlaknak in mipi menmen 4000 lenglo an thi zo. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lonmi kum 4 lenglo sungah an vanzam bom thlaknak in nauhak 600 lenglo telin mipi menmen 4000 lenglo an thi zo, tiin NUG cozah milai covo zung cun thu an suah. NUG cozah milai covo zung cun ralhrang in ram mipi parah a phunphun ih milai covo an buarnak le ral an thawhnak pawl cu famkim ten hminsin an tuah ringring ih tuikum October ni 31 tiang cazin an lak zotak pawl November ni 3 ah mipi theihternak nei an si. Ralhrang ih vanzam bom thlaknak pawl thawn pehpar aw in netabik cazin an lakmi vek a si le ramsung hmun tinkim ah vanzam bom thlaknak vei 3999 an tuah ih mipi menmen 4322 an thi. Nunnak liamtu pawl ah kum 18 hnuai lam nauhak 601 an tel. Cuih tlunah an vanzam bom thlaknak pawl ruangah tlawng inn 394, sizung sikhan 134 le sakhua biaknak inn 604 rori an bomsiat ṭheh zo. Ralhrang pawl hin a burpi khal in mi an that rero ih vei 464 rori a burpi in mi an that zo. A burpi in an thahmi pawl thawn kom cun mipi menmen 4893 an kim zo. A burpi in an thahmi pawl khalah kum 18 hnuai lam nauhak 554 an tel ih nunau 863 an tel. Milai covo buarnak vei 22109 an buar zo ih a tuar tam biktu pawl cu loilo men ih an thahmi pawl an si. Sakai ramṭhen ah milai covo an buar tam bik. Ralhrang in ralkap ṭuan dingin lo thei lo ih mino an kaih ruang khalah tuihsun ni tiang ramsung hmun tinkim ihsin mino 30847 kaih an tong zo. Mino an kaih tam biknak cu Mandalay ramṭhen ah a si ih a sangtu cu Rakhine ramkulh ah a si. Tu khalah ralhrang commission cun hrilawknak lemtuah an tum ih vanzam bom thlaknak nasa ten an tuah rero tiin NUG cun an sim. TNLA thawnginn ihsin thawngtla 38 an tlansuak. Shan ramkulh saklam Kutkhai khuapi ih TNLA thawnginn ihsin thawngtla 38 an tlansuak tiin thuthang hram cun a sim. Tini zan November ni 1 zan ah khan thawnginn an bauh ih an tlansuak ngah thei. TNLA pawl cun an hawl rero nain November ni 3 zan tiang ahcun an kai ngah thei hrih lo. Rukru misual turu pawl an zaten an tlan. Thawnginn kiltu pawl daithlan tuk ruangah a si. An hawl rero lai ih thawnginn kiltu pawl khal kai in an sut rero lai tiin TNLA thawn naivaitu cun a sim. Shan ramkulh saklam Kutkhai khuapi cu Mandalay Muse lamzinpi par ih um a si ih TNLA le MNDAA pawl in an control veve mi a si. Himi thu thawn pehpar in TNLA lam cun thusuah an tuah hrih lo nain rinhlelh um nan hmu a si le in sim thei uh ti cun mipi an theiter zo. TNLA cu ralhrang thawn remawknak an tuah zo ruangah Mukuk khuapi le Mumik khuapi ihsin dungsip ding an si ih timtuahnak an nei rero thlang. Wanṭhan ṭhenkhat khal an thiar aw suak rero thlang tiin Mukuk khuami pawl cun an sim. TNLA cun Mukuk khuapi an suahsan ding nain PDF ṭangrual pawl in Mukuk khuapi an hum ding. Angya lam ihsi khal in PDF ṭangrual pawl Mukuk khuapi an thleng zo. Mipi lam khal in Mukuk khuapi kilhim dingin an ti theinak zawn ah paralṭha pawl an bawm rero. Kan ralkap pawl an rung thleng zo ih khua a daih tuk ruangah veng tin ah puansin ding an khong ih mipi lam khal in nasa tein an bawm ve. Tu laifang cu ruahpi a cen ringring ih khuadai laifang a si. Mipi pawl khal in cerek leinak ding sumpai an khonsak ih kan tha a tho zet. Nikhat ṭuan nikhat ei kut hnaṭuan pawl khal in a si lo bik ah 30,000, 50,000 an thawh. Mukuk khuapi kilhim dingin mipi lam khal kan phur tuk zo. Mipi ṭhenkhat cun khuasung ah kan um asile an raldo kan ti buai pang ding an ti ih raltlan cia khal an um. Ṭhenkhat pawl cu motor to man ting 7 lai a si ih tlan thei lo khal an um. Motorcycle thawn thiar aw suak khal an um. TNLA khal in an zung ih thil thupi pawl nuam nai teten an thiar suak rero thlang. Wanṭhan nauta pawl khal hmun dang ah an ṭhawn thluh zo ih thunei cin pawl lawng an tang thlang. Tlawngsia siamah le midang pawl khal an hnaṭuan laimi pawl ṭhehfel lohli dingin an fial ih an thilri pawl cu ṭhawn cia dingin an fial zo. TNLA lam cun ziangtikah khuapi an suahsan fel ding ti cu mipi an theiter lo nain November thlacem hlanah an suak thluh ko ding tiin khuasungmi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.